Kene kajak mani yagulo kene nukung khanani nei wan sugui tongmani abo tuyo kosoka obo haino salsaya salnaya nukungo shanti kwrui tongkwchang kwrui chamung kwrui kharlaijak obo haino bwsani khibiuise kubun chalabai khari thanguka bukhuk rumalu obo haino nukungo belai kheno hor chungjak tabuk saini chai nangui totra thangya obo haino lukurno ko gjarka nugui tongkhang ke romui tonani bagui Taka nang tinaro tamni bagi maring mane. Ang kini ringmani karon kai ai thangnai salo bonor nugui mangkhana an bi ai thangmani meni hai go samani no dangong kai samani soten samai do kai tubi kai ko tak khamani real ring kai me kai chacha ba sai chacha samai kharo Asalo khar thangata. sambaro khata Geneng tabuk tai sebono nogo kibil phajeni ko reko. nogo to il phari to hinmano abono abo manjage romya kunai bichani pore jekuna bang di sana hon Gulu korong tam ko kasanan muso. lugrono ko kagama khai mutise abong nuk to hangkai jekun janu to hangkai bongno romboi to nan nim thong Go de chikango khari thang purule busuk dini pore rogo manja khabo. kango khai thangpro hangkai ek theke 1.5 mas ni bising manja Asuk tongi khasana. Abo chikango ka boja ga manja ge kya. romo kai ampe tisulung go manja bi Am pitu shulunga. Go tabuk tai sa hain hai mia hai salo kharpi kota. Ka abo tabuk lukorong nang je jaga nugo aro na romoi tonani ko yutana. Ba kan hambai.